الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хадуб. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Диналъул вацал, Аллагьас нилъер рузманалъ рузманалде гьарурал мунагьал чуризе кафаратлъун рихьизарурал гӀамалал гӀемер гьареги. Аллагьас нилъер мунагьал, нилъер хваразулги мунагьалги чуреги. Аллагьас жиндие бокьила гӀамал гьабизе нилъее къо бахъинегӀан тавфикъ кьеги, гӀенеккун ритӀаги нилъ. Аллагьас Къуръаналда абуна: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. صدق الله العظيم. Ана Аллагьас абулеб, диналъул вацал: فبما رحمة من الله لنت لهم. Аллагьасул рахъалдасан, МухӀаммад авараг, дуе щвараб гурхӀел, рахӀмат, дуда рекӀее лъураб гурхӀел сабаблъун мун гьел асхӀабзабаздаги, цогидал капураздаги, гӀадамазда гурхӀулевлъун вугевилан. Гьеб гурхӀел абураб сипатха Аллагьас жиндирго РахӀим абураб, Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим абураб бакӀалда жанибе рахӀмат, гурхӀел абураб, жиндиргоги тӀоцебе Аллагьас гьеб сипат гьабун буго, диналъул вацал, хадуб Рауфун РахӀимил абун тесдур, لقد جاءكم гьагъаб бакӀалда жанибги, ТӀадегӀанав Аллагьас нилъер аварагасеги МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесиеги сипат гьабун буго гурхӀулевин абун. Рауфги гурхӀулев ккола, РахӀимги гурхӀулев ккола. Аллагьас жиндица дуда жаниб лъураб гурхӀелалдалъун мун гьезда гурхӀана, я Аллагьасул авараг. Абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас гъосда: ولو كنت فظا غليظا, мун вукӀаравани хъачӀав, цинги ццин бахъунев, гӀадамазе аскӀов вачӀин бокьуларевлъун, لانفضوا من حولك, эл асхӀабзаби дуда сверухъа тӀурун рикӀкӀалъиланила. Гьаб субботалъ гури, илда цеси субботалъ, нилъехъе гьанив гьобол какде гьоболлъухъ щун вукӀана муфтиясул тӀоцесев зам, урияв центральный мажгиталъул имамги, ГӀабдулла Жималаев, гьанив гъос, гьанив гьобол какде рачӀарал чагӀазулгун рачӀайги гьабуна, гьениб хабарги бицана. Гьеб бакӀалдаги гьев ГӀабдуллаца бицаралда гъорлъан цо букӀана, диналъул вацал, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вукӀанила гьединаб тӀабигӀаталъул чи, жинда аскӀов вачӀарав чиясда авараг жинда кӀалъараб мехалъ, аварагасда аскӀоса нахъе унеб мехалъ, гьев чиясда ракӀалде кколаанила жиндаса аварагасе вокьулев чи ракьалда тӀад вугодай. Щивав инсанасдаха, щивав аварагасда аскӀов вачӀун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесулгун хабар бицарав, гьесда аскӀов цо дагьаб гӀаги заман бан, гьесда аскӀоса нахъе унев чиясда гьесул гьеб пикругун ватӀалъулаанила аварагасда сверухъ. Гьеб нилъееги абулеб букӀана гъос, нилъ ругила магӀарулалха, Дагъистаналъул гӀадамал, хъачӀал гӀадамал. Цоцалехунги хъачӀал, цогидаздехунги хъачӀал, гьагъаб хъачӀлъиялда тӀад хӀалтӀизе кколел нилъ абун. Гьанже мисалалъе, нилъер гьаб росу буха, райцентр ккола, диналъул вацал. Гьабалда рузманалде рачӀунелги ратила, рачӀунарелги ратила, рачӀараз рачӀунарездеги абизеха. Чи вукӀине ккола, масала, росулъа чи вачӀуна, рес къотӀиялъ гурони, мисалалъе, балев гьорол цӀадал къоялъги, гӀазул къоялъги, гьорол къоялъги росулъа чи гьабижу тӀагӀиялъ цо пуланав чиясда аскӀове жиндир хӀажат тӀубазе, къваригӀел тӀубазе вачӀинищха? гьев чиясул хӀажат тӀубазе киндай щвелел абун, пикру гьагъалда тӀад букӀин ккола щивав хӀалтӀухъанасул пикру, диналъул вацал. Цо бугонани гьесие ризкъи буго гьелда жаниб, цо бугон Аллагьасул рахъалъан кӀудияб ажру, кири буго гьев чиясе гьадав диналъул вац вохизе гьавун, жив лъазецин лъаларев, жив вихьизецин вихьичӀев чи аскӀове вачӀараб мехалъ, гьев чиясул берцинго къварилъиги тӀубан, гьев чи росулъе рокъове тӀадвуссун, алхӀамдулиллагь, дир къварилъиги тӀубанин абун, гьев чи иналдаса талихӀаб, гьелдаса кӀудияб жо щиб, мисал, жакъа бокьарав бищун гьитӀинав, бищун кӀудиявги бусурманчияс. Гьеб гьечӀо. Гьединлъидал баркала кьезе лъалевги вукӀина, лъаларевги вукӀина, нилъеца гьабизе кколеблъун бихьулевги вукӀина, гӀадан гӀадин вачӀине лъалевги вукӀина, гьеб гьесул иш буго. Гьеб нилъ рукӀине ккола щивав чи, гъосухъ балагьун, асухъ балагьун, досухъ балагьун гьечӀого, гӀицӀав Аллагьасе гӀоло дида тӀадаб жо гьабуна, гьес диги, иншаллагь, Аллагьас гӀакълу кьелевги тӀовитӀилайин абун. Гьеб пикру букӀин ккола, диналъул вацал. فاعف عنه. Мун, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьел асхӀабзабаздасан ккараб гъалатӀазда тӀаса лъугьа. واستغفر لهم. Дуца эзул мунагьал чуриги дидасан тӀалаб гьабе. ТӀадегӀанав Аллагьас балагье берцинго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, малъун ккуз. وشاورهم في الأمور، في الأمر. Гьанже балагье, аварагасдаха, дуниял гӀалам жинде гӀоло бижараб, бокьараб жо жиндида Аллагьас малъун, жив мекъиги кколарев. ولا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى абун Аллагьас жинда хӀакъалъулъ абурав, жиндирго рахъалдасан, жиндирго пикру-гӀакълуялдалъун цо щибниги жо жинца абуларев, Аллагьасул рахъалъа вахӀюлъун букӀун гурунани, цониги жо жинца абуларевлъун вугев аварагасда абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас, субхӀанагьу ва тагӀала, дуца асхӀабзабазда мушавара гьабе. Дандбайда, гьабулеб-толеб иш дандбайда дуца, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, فإذا عزمت, гьадин гьабилин абун, цо пуланаб бакӀалде, цо пуланаб пикруялде рачӀараб мехалъ, гьанже къасд гьабе, فتوكل على الله. Гьеб мехалъ Аллагьасда мугъчӀвай гьабе. Иш битлъанхъиялъул мугъчӀвай Аллагьасда гьабейила, гьаби гьабунгутӀи, гьеб издаги дандбайила, гъузулги ракӀги лъикӀлъиз букӀине, гъузулги жодор-жодор пикруги лъил щиб пикру бугени, гъолги лъазеги букӀине. Гьедин абулев, диналъул вацал, Аллагьас ахирги тӀадеги Аллагьас жубалев вуго: «إن الله يحب المتوكلين». Аллагьасе рокьулел жинде таваккал тӀамулел, жинда мугъчӀвай гьабулел гӀадамал. Жакъа, мисалалъеха, Аллагьас батӀи-батӀияб къагӀидалъ букӀуна чиясе ризкъи бихьизабун, батӀаго лъалареб жо гуро. Гьанже нилъер бусурманчиясул щив сабаблъун тӀамун ватананиги, кинаб бюджеталдасан гьесие ризкъи тӀаде бачӀунеб батананиги, кинаб цо пуланчиясе хӀалтӀи гьабун, ялъун хӀукуматалъул хӀалтӀи гьабун батананиги, нилъеда лъазе ккола ризкъи кьолев чи Аллагь вукӀин, иш битлъанхъизабулев чиги Аллагь вукӀин. Аллагь вукӀинчӀоани, ризкъиги букӀун букӀинчӀеблъи, гьеб ишги битлъанхъизе букӀинчӀеблъи. Гьеб иш битлъанхъиялъулъ нилъеца балагье, СагӀид устарас къуддиса сирругьу хъвалеб буго гъол къисасул анбиялдаха. Масала, Юсуп авараг, гӀалайгьиссалам, туснахъалда жанив вугеб мехалъ, туснахъалда жанив вугеб мехалъ, гьеб бакӀалда жанив къватӀив виччан унев чиясда гъос абун буго, дов ханасда цо гӀайибго гьечӀого жанив тӀамарав цо пуланав гьадинав лагъ вугин ва жанив абун ракӀалде щвезавейин абун. Гъоги гӀалимзабаца абулеб буго, аварагзабазул хатӀабиги гъол букӀунилан гьан нилъее нахъа ругезеха мисалалъе букӀунеб гъол, гъозухъа кколеб жогилан. Гьагъаб рагӀи сабаблъунха. Дун дуца дов ханасда ракӀалде щвезавейин абураб рагӀи сабаблъун абулеб буго, ТӀадегӀанав Аллагьас Юсуп гӀалайгьиссалам узкурни, узкурни абураб анкьго хӀарп. Гьеле дун дов ханасда ракӀалде щвезавейин абураб рагӀиялъул хӀарп рикӀкӀунха. Узкурниян абураб рагӀиялъул хӀарп рикӀкӀун 700 сойзан туснахъалъулго ккуна. 800 сон цеве инегӀан, дов чиясда ракӀалдецин щвечӀо Юсуп авараг, дов жинда аманат гьабун вукӀарав чиясда. Гьанже хадув абулеб буго, кумекалде хӀажатас хӀалтӀулесда гьаризе гьукъун рещтӀараб аят Къуръаналда бачӀинчӀо, амма лъазе кӀалъула тӀолабго муслимасда мусаббибул асбаби Аллагь ТагӀала вукӀинилан. Ай, сабаб рекъезабулев чи Аллагь вукӀин нилъер кӀочон дизе бегьуларо, диналъул вацал, гьединлъидал аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀадамазе шукру гьабуларев чияс Аллагьасе шукру гьабуларилан. Жиндие кумек гьабуравги, жиндие жо хӀалтӀуде босаравги цогидасеги баркала кьезе ккола. Кинабго рахъалда гӀаданлъиги букӀине ккола, амма гъов чиясда лъазе ккола гьаб жо гьабизе тӀамарав гьав чи Аллагь вукӀин. Масала, цо жо гьари цоясул рекӀелъ тӀамун, цоги абуни, гьеб жо кьезе тӀамулайин абун, гьобго СагӀид устарас хъвалеб буго тӀехьалда. Къисасул анбиялда, Юсуп аварагасул къисаялда жаниб жо бихьила балагьанчиясда. Гьединан, ГӀайшатица абулеб буго, радияллагьу тагӀала гӀангьа, жиндида цониги ха, жинди чи вихьичӀила, мушавара гьабун, гӀакълу далбалев асхӀабзабазда аварагасдаса цӀакъилан. Щибаб жоялъулъ аварагас асхӀабзабазгун гӀакълу далбалайин. Бищун кӀудияв, бищунго дагьав аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀакълу далбалев чи вукӀана Абу Бакр асхӀаб, разияллагьу гӀангьу. Цинги ГӀали асхӀабас, разияллагьу гӀангьу, абулеб буго, гьеб гӀакълу далбай, чиясда мушавара гьаби, гьеб бугин гӀицӀав чи Аллагьас битӀараб нухде тӀовитӀиялъул гӀаламат. Жиндирго пикру ккун чӀарав, жиндирго гӀакълу берцин бихьарав чи, гьев чи цӀакъ торхав чи вугин, цинги гьесул ишги цӀакъ гӀемер мекъи кколин абун. Гьединго аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ман хаба ман исташара». Жинца мушавара гьабулев чиясул гьеб битӀа иш цониги мекъи ккечӀила. «Ва ла надама ман истахара». Истихара гьабун иш гьабулев чиги ахир пашманлъуларин. «Ва ла гӀала ман ифтакъада», жиндир бугеб жоялъул къимат гьабулев чиги мискинлъун хутӀуларин. Ай, щив жиндир бугеб Аллагьас кьураб жоялъул къиматги гьабизе кколин, гӀакълу данбазе чи гьечӀебал гӀакълуги данбазе кколин, цингиги вугеб бакӀалдаха, цингиги истихараги буха, аварагасдасан бачӀараб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеда лъала, истихарайилан абураб нилъеда гьоркьоб чӀумазда гьабун машгьураб букӀунаниги, цингиги какги бан, истихаралъул какалъул кӀиго ракагӀатги бан, цинги хадуб гьабулеб, цӀалулеб дугӀаги буго, дугӀаги цӀалун, Аллагьас ракӀ цо жиндир маслахӀат бугелде гьетӀизабилин абун буго. Гьединан цинги жиндирго гӀакълу-пикру ккун тӀирун чӀечӀого, дун витӀарав вуго, гӀадамал мекъи ругин абулев чиги гьев чи тохав чи вукӀун абулеб буго тӀахьазда, диналъул вацал. Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьегиха, хӀакъаб хӀакъалъун, батӀулаб батӀулалъун бихьизе. Аллагьас нилъер чӀагоялъулги хваралъулги гьаб.